Алынша баршы алтырңыз сәлем, сіздермен біргімен Эндерсон. И және де, достар, бүгін біз сіздермен бірге өте күшті иттерге обзор сүретін боламыз. В общем, достар, бұл иттер біздерде өте мықты болатын болады. В общем, и сондықтан видео басталмас бұрын әрине лайтырыңыз басып көтіңіздер. Арнамызға тіркеліп көтіңіздер, егер сіздер әлі тіркелі олмасаңыздер. Шынымен де мықты иттер болан деп тұрып. В общем, давайте енді біз көшейік, достар. Короче, давайте мен енді үйдің ішіне кірейін. И және де, бұл үйдің ішінде біздерде, достар, сундуқ бар. Ештеме бермегенде, достар, вообще... Юги не укуткен, вообще завтра жоп на это пока что изучаю. Ну конечно, достали на какой-то ремонт по ватере, на базе на это. Ну ладно, еще и пес. И в общем на это работе сундук шинде. Эртерли зат тарвар. Короче, достар. И гирди мин ноу. Зат архла. Короче, мы ит чахралам. Давайте на базе на ит чахр курик. Короче, аламс. И базе на это ит шас. В общем, достар был ит на базе. И ранди был в ульмите. Даже без даже орсахта в ульмите. Вообще дым был мой талант. Но брат талант здесь срать чарса. Это просто ит кокорс, он не сумарина. Просто оно иттенде даже айырмашылығы жоқ деп ойлайтын шығарсыздар. Достар, бірақ та олай емес. Егер біз, достар, мына заттарды алсақ, онда сіздер қазір айырмашылықтарын көп көретін боласыздар. Давайте мына бар заттарды мен алып алайын. И және де давайте енді біз өзіміздің видеомызға көшейік алайын. Так, в общем, мына жақта бізде, достар, енді әртүрлі сүйектер бар. Бұл сүйектер біздерге, достар, күш беретін болады біздің өзіміздің итімізге. И және де біз мына жақта өзіміздің итімізге, кстати, көп ойыншықтар, ну, ойыншықтар беруімізге болады. Мысалы, например, қараңдар, мен ағашты лақтырам. И вол, она агаштал кету керек, давай тур. Агаштал кет. Бұдақ деп, по-моему. И көріңіздер, достар, бол ит, короче, біздері тыңдап. Анау біздің ойнап жатырған ағашымызды алып кетті. Палкын, короче, лақты жөрін. И бұл палкын алып та, ол бізге қайтарып берді. В общем, достар, бұл иттер біздерде қандай айырмашылығы бар. Короче, бұл иттер біздерде өте білімді. И және өте умный болатын болады. И және өте мықты. Қазір, достар, енді біз көреміз. Давайте енді біз мынайты. Кстати, бізде мынайты әртүрлі мынайты киіндіретін киімдер бар. Давайте біз мысалы өзіміздің итімізге. Мысалы, например, киіндіруімізге болады. Мысалы, давай, отыр, отыр, отыр. Бір орында отыр. И көріңіздер, достар, мен мына итті даже киіндіре аламын. И және бізде мынайты, достар, очки бар. Ее, көрдіңіздер, достар, не деген күшті екен, бұл итті біз киіндіре аламыз. И сонымен қатар, достар, бұл ит, кстати, өсе алады. В общем, я енді, конечно же, оның алдымен біздің етер, кстати, осындай сүйектер беруімізге болады. Осы сүйектерді берсең, сенің итіңнің күші көп болады. Давайте енді береміз. Әрбір осындай сүйектердің, әрбір сүйектердің бір-бірінен беруіміз керек. Себебі именно сол арқылы, короче, оның мысалы, күші көбейеді, біреуінің бір сүйекті берсең, оның скорости көбейеді, бір сүйекті берсең, оның білімі көбейеді, короче, сөйтіп бере бересің де, и итіңнің күшін күшейтесің. В общем, достар, солай, так, нам береміз, так, congratulations, дейді, короче, сенің итің, поздравляю, сенің итің, короче, өте максимальный уровеньге жетті. И және атак отыр бір орында. И окей, мына жақтар енді біздер не істейді. Но, короче, бізде ванны. Ал мынау арқылы, короче, біз өзіміздің итімізге тамақ беруімізге де болады, достар. Негізі өте мықты мод, өте мықты иттер. Вообще, и және сонымен қатар біз мына жақтарда өзіміздің итімізге повозка тағып қоюымызға болады. Яғни, достар, мына жақта бізде радуганың несін жасамыз қоюымыз болады. И және сонымен қатар мынандай беріп кетуімізге болады. Бірақ ладно. Енді қалай енді барын шешуге болады десеңіздер, короче, мынау қайшы арқылы біз өзіміздің итіміздің киімдерін бәрін шеше аламыз. Так, осының бәрін шешіп қоя аламыз, и жаңадан, короче, итке киім бере аламыз. Короче, мынаны береміз, короче, мына біреуі золотой бірдеңе алып кетті. И және де мынаны береміз, мысалы, мындай алып кетті. Сонымен қатар очки киіп қояйық, мен енді әрине бар ғой, ең бірі ұнататыны әрине очки, достар, вообще күшті болып тұр шынымен де бар ғой. Итке прям күшті үлеседі жалпы. И так, енді бізде мына жақтарда тағы да не бар. В общем, бұл арқылы, короче, итке біз тритбэк дейтін бар. И сол арқылы не істесек болады, мен сонымен дұрыс түсінбедім. Бірақ та мына жақтарда біз, кстати, ең прям күшті жері шығар осы екі сүйек. Қазір көресіздер. Бірінші тайны дейтін бар. Чайны дейтін, ол, короче, кішкентай дейтін сөзді. И егер де біз сол сүйекті берсек, біздің итіміз кішейе береді. Кіші болып кете береді. Көрдіңіздер, достар, кішірейіп кетеді осылай. Қайсы? Жүріп қарашыншы, кішкентай мысықтар сияқты бір, күшті, достар, шынымен де, так, былай аяққа итеріп жіберейік. Былай тұр, бір орында, так, бір орында тұр. И және қазір оған нан береміз. И ол, кстати, осы сүйекті берсең, нән болып кетеді. Біздің сүйек, мынаны қараңдар, сонша, достар, мына етке реально көпшілігіңіз жақындау қорқа жара. Не сияқты бар ғой? Алабай сияқты да, шынымен де. Білет жарсы да, бұл итті кім екен. Короче, андай иттің алабай түрі дейтін, ол осы нәп-нәп иттері болады. Көбінесе қазақтар, сондай бір ұстайтын болады, жынды иттер, короче. И в общем, осындай сондай итке ұқсап тұр шынымен де. Сонымен қатар, достар, біз мына жақтарда, кстати, өзіміз свисток шақыра алады. Шақырамыз.
И его біздің артымызға келеді. Да, чё там, келшіше. Мен этот ады бір итчер. Ааа, базар жақ, достар. Менеге көріңіздер, мен этот ады біздің бір итіміз жүр. Короче, ол бана, кстати, мен тексер жатырғанда, тады бір итчер сапойдым. И, короче, ол мен это жүр ғой, или, короче, өшім қысқасын айтқанда. И давайте қазір біз, кстати, мен аны тексер көрек. Но біздерде сүйек. Осы сүйекті давай алып көт дейсім. Так, алып көт. Так, қайсы. Аха, да, кішкентай алып көткісі келіп тұр. Е, молодец, Тимур. Так, мысалы, алықтырам. Давай, алып кел. Алып келдер, алып келдер, біреуің болса алып келдер. Көрінбе, алып келді. Все, молодец, мынау. Мынау, мен зарайяк, ана құтияқандай. Мынау арамы, мынау. Мынауым бәрі өрна, тиісе береді мынаны. Мынау біздерден не десеңіздер, короче, бұл біздерде радар. Бұл радар арқылы, короче, бізге өзіміздің мобтарымыз өздерімізге келеді. Ал мынау арқылы, конечно, тоже. Мынау енді тоже радар, но бірақ та мынау радарсыз. Короче, ай, типа, короче, достар, мынау радар алқылы, короче, біз енді өзіміздеріміздің иттеріміз қай жақта екенін білеміз. И және де олар, короче, өздерімізге қайтып келеді ғой. Мынаны іліп қойсақ, короче, мынау біздерде уже точный радар. Осы радар алқылы, короче, біз білеміз, да, ол қай жақта екенін. И иттерің өздері бізге де келеді екен. Так, енді давайте енді киіндірейік. До конца киіндіріп тастайық. Давайте бәрін шешіндіріп тастайық мына жақтарда. Барлық етім шешіндіріп тастайық та. И және де давайте ең басты очки берейік. Келшіше мына жаққа. Кел, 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 кел. Отыр. Нан берем. Дайынан кигіздіріп қойық, но не біздерде. О, прикольно. Так, но бізде ак цепочка. Нан кигіздірдік панады. Золотой, золотистейді. Нан кигіздірген жапсыда. Так, нан кигіздіріп көрейкш. Так. Ееее, но прикольно оттыр екен жынып еді ұстар. Ағы не? Осы ақ не істейді? А, но особенно көп не үрмейді екен, да? Көп енді бұлай өзгершілігі жоқ екен. Как обычно, шерсть. Деген сияқты былай айтты қатты әдемі емес деп ойлаймын, но ладно, көрерміз. Сонымен, так, мынау не біздерде? Чефстик. А, мынау арқылы, короче, біздің итіміз даже блог арқылы да көруімізге болады, прикинь. Ну, прикинь, ана телепортация ұстатыр, ебі құтақындай болып. Капец деймін. Так, мысалы мен ағаш лақтарым, мынау барам екен. А, кішкентай барады екен, кішкентай барады. Баршиш, баршиш, давай, баршиш, бар, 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 кішкентай. Дай, алып кет, алып кет. О, молодец. Все, алып кетті. Шапшан өзі үші. Так, тағы қандай кейіндер бар біздерге мына жақтар беріп тайтын. Так, походу уже сол сияқты. Ал мысалы, давайте мен қазір гейм мод креативке көшейінші. И және де давайте біз өзіміздің мобтарымызға просто қазір тексеріс ретінде. В общем, давайте бір қойты мобты заспамить етейік. Мен мысалы, мына жақта жалмауыз кемпірді шығарам. Жалмауыз кемпір шығар олмайды да. Так, шығарам, дай өлтіресің ба? Так, маған мысалы қазір ана тойшы шабуыл жасайды. И давайте көрейік ал. Көрінеме, маған уже орын жасаватыр. Мен оны тиісем. Мына тиіспей ма не? Қойшы, тиіспейсіңдер ма не? Тиісіңдер ей! Атак Александр, құрсы, мен даже на простой иттің өзі де ма тиісіп отады. Ну, тиіспейді, құрсы, ема наларың на тиіспей атыр. Қатырады ей, құрсы, давайте ені көрейікші, құрсы. Мысалы, достар, қалай наған урон қылдырғы бат, сонымен түсі дұрыс түсінбедім. Кстати, давай мен очкиге кигіздіріп қояйыншы екеуіне де. Наған очкиге кигіздіріп қояйыншы, очкиге. Екеуі де очкиге отыр, ехе, наған қарандар. Но енді че-то мен түсінбедім, именно том, что типа олар вроде. Негізі пайда атака арасынан дұрыс еді, негізі бірақ атака арасынмай сияқты да бұлар. Бұлар просто типа өзімен өзі жүретіндер, че-то сөйтіп тыңдаймын да базар жоқ, бірақ мен сенің орнына тұрмаймын, мен сенің орнына деп сондай деп тұрмын примерно. Так, мысалы маған енді, кстати, осындай каскілер, мына жақта короче иттер ұйықтайды. Түн болғанда мына жақта короче иттер ұйықтау керек өздері келіп. Походу солай. И метрде енді оның жуынатын жерлері. Мына жақта, кстати, жуынады, мына жақта, кстати, тамақ. Кстати, тамақтары біз бірден сақ қояйық енді. Бірден жеп алыңдар, құрсын иттер. Так, досалы мынаны қойып қоямын. А, мыналар жемейді да ондайды. Олар жесе де сүйек жейді енді олар. Конечно, конечно, сүйек. Сүйек күшті көреді. Мә, сүйекті жемей ма еще? Базар жоқ. Да, енді көп функциялар бар, по идее, бұл мобтардың, бұл иттердің, по идее, давайте осының түр-түрін шығарайықшы. Мысалы, қараш, мен мұнай қошам, олар маған телепортация жасай ма? Так, мына жаққа келем. Көріндер, ема, екеуі де сразу телепортация жасап тұр ғой маған. Базар жоқ. Так, енді ладно, мен мына жақта PC флоу алып қояйын, что-то мобтар толып кетті. И давайте таймсет D-ға қоса алып қояйын ал. Так. Ема, мен по идее бар ғой, кстати, мына жақтың дұрыс жетпеген жоқ бар ғой. Мына жақта бізде түрлі түрлі заттар бар да, жалпы по идее былай қарасаң. Мындай заттар бар, мұны жауып қалған, мына жақ енді мындай болып кеткен, короче. Прикольный нәрселер, негізі по идее көп, негізі по идее осы карталарда. И так,
болмаптар енді сонда енді я так мынаяқта да сол бір какой то қызықты бір нәрселер бар екен енді бірдеме жалып тұр ма бірдеме шығып тұр ма бірдеме деймін бар ғой мынаяқта кстати вообще блокты кішкентай болып кеткен ба бірдеме ма құрсын ооо бір житель жүр ғой мынада соған кстати мынау житель бар ғой бірінен бері мен көріп жүрмін ба ғой бірінен бері жүреді бар ғой мына житель вообще хаха деймін бар ғой мынаяқта сол бір какой то бір комнат бар сосын тағы да мынаяқта бірде гараж неге заттар жоқ десеңіздер достар в общем ремонттар болып жатыр деп па әй білмеймін заттар неге жоқ екенін мен мына жақтар просто иттер тексеру үшін келдім бірақ та заттардың бәрі жоқ екен мына жақтарда ладно көрерміз енді кстати мен мына жақта да сол көрген жоқпын че за не мынау біздерде е-мое так че это окей аспандағы үй жарайды керемет қайсы мынау құласа урон ала ма урон аласың ба оу капец менің итім өліп қалды жоқ ема менің итім өлтіріп тастады е-мое достар вообще блин вообще капец жақсы енді мына ит әлі тірі мынаған қарағанда ше тұр ғой е бәрін сындырамын айырамын деп тұр ғой мынау итің қытай қандай болып жалпы достар сіздерге бұл видео ұнаса әрине лайктарыңызды басып көрдіңіздер және біздің арнамыз тіркеліп кеттіңіздер егер сіздер әлі тіркелі болмасаңыздар көп көп сіздерге рахмет бізді қолдап жатырғандарыңызға ал ендеше сіздермен боламын мен эндерсон ал сау болыңыздар пәу